Le silence de la nuit parisienne fut brisé par le grincement discret de la porte. Un son si infime qu'il aurait pu passer pour un murmure du vent sur la Seine. J'étais plongé dans un sommeil agité. Hanté par des rêves où ton visage, Élise, dansait comme une ombre insaisissable. Et soudain, ta voix, rauque et brisée, trancha l'air, Camille. Je ne peux plus prétendre. C'est toi que je veux. Ces mots, tombés comme une pierre dans l'étang de mon cœur endormi, firent exploser en moi un tourbillon de joie terrifiée. Car dans l'obscurité de ma chambre, sous le regard des étoiles indifférentes qui filtraient par les rideaux usés, je sus que notre monde venait de basculer à jamais. Je me redressai d'un bond, le cœur cognant contre mes côtes comme un oiseau prisonnier. Et te vis là, Élise, silhouette pâle et tremblante dans l'encadrement de la porte. Tes cheveux blonds, habituellement impeccables en un chignon sophistiqué qui hurlait ta vie de femme hétéro accomplie, mariage d'amis. Dîner aux chandelles avec des hommes en costume cascadaient en désordre sur tes épaules. Comme si tu avais couru à travers les rues de Montmartre pour arriver jusqu'ici. Tes yeux. Ces yeux verts que j'avais tant aimés en secret pendant nos années d'université à la Sorbonne, brillaient d'une lueur fiévreuse. Un mélange de peur et de désir qui me cloua sur place. Élise. Qu'est-ce que... balbutiai-je. Ma voix encore pâteuse de sommeil. Mais déjà, tu t'avançais, refermant la porte derrière toi d'un geste doux, presque résigné. Comme si tu scellais notre destin commun. Nous étions amis depuis l'adolescence. Toi et moi. Nées toutes les deux dans le tumulte joyeux de Paris. Cette ville qui nous avait élevés comme des filles rebelles au milieu des croissants chauds et des manifestations étudiantes. J'avais 25 ans maintenant. Une graphiste freelance qui vivait dans un petit appartement du Marais. Entourée de toiles inachevées et de livres de Simone de Beauvoir que je relisais la nuit pour me rappeler que l'amour n'avait pas de genre. Seulement des chaînes invisibles. Toi, Élise. 26 ans. Assistante éditoriale dans une maison d'édition du quartier latin. Tu portais encore le masque de la fiancée parfaite. Celle qui collectionnait les robes de mariée dans les magazines et riait aux blagues sexistes de tes petits amis successifs. Mais ce soir-là, dans ma chambre imprégnée de l'odeur de lavande séchée et de café froid, tu laissas tomber le masque. Tu t'assis au bord de mon lit. Tes genoux frôlant les miens sous les draps. Et les mots jaillirent comme un torrent, j'ai rompu avec Marc ce soir. Il m'a demandé en mariage. Camille. Et tout ce à quoi j'ai pu penser. C'est à toi. À nous. Enlacés sur ce banc près du pont des Arts. À rire jusqu'aux larmes. Je suis terrifiée. Mais je ne peux plus ignorer ça. Et tu? Comme moi. Ton aveu me frappa comme un éclair dans la nuit orageuse de juillet. Quand Paris s'illumine de feux d'artifice pour la fête nationale. J'avais toujours su. Au fond de moi. Que mon cœur battait pour les femmes pour toi. Surtout. Depuis ce jour pluvieux où nous avions partagé notre premier café au Flore. Toi avec ton sourire éclatant qui faisait fondre la pluie sur les vitres. Mais te l'avouer. C'était un risque que j'avais repoussé. Par peur de briser notre amitié. Ce lien sacré forgé dans les nuits blanches à réviser pour nos examens. Dans les escapades volées à la Côte d'Azur où nous dansions pieds nus sur le sable de Nice. Oui. Murmurai-je enfin. Ma main trouvant la tienne dans l'ombre. Nos doigts s'entrelçant comme des racines affamées. Depuis toujours. Élise. Mais je ne voulais pas te perdre. Tes larmes coulèrent alors.
Chaude sur ma peau quand tu te penchas pour m'embrasser, un baiser timide d'abord. Puis affamé. Chargé de toutes les années de non-dit. Paris. Dehors. Semblait retenir son souffle. Les klaxons lointains et le murmure de la Seine comme une approbation muette. Pourtant, l'aube qui se leva sur notre étreinte fut loin d'être un conte de fées. Le lendemain matin, alors que nous restions enlacés dans les draps emmêlés, bercés par le chant des pigeons sur le toit, la réalité s'infiltra comme un brouillard froid. Tu te redressas soudain, les yeux écarquillés par une panique que je ne te connaissais pas. Camille. Qu'est-ce qu'on a fait? Mes parents. Ils ne comprendraient jamais. Et Marc. Il va me haïr. Il dira que je suis folle. Que c'est une phase. Ta voix se brisa. Et je vis en toi la fille que j'avais toujours protégée, celle qui avait grandi dans une famille bourgeoise de Neuilly, où les dîners du dimanche tournaient autour de traditions immuables, de mariages hâtifs et de silence sur tout ce qui déviait de la norme. Moi, issu d'un quartier plus modeste de Belleville, j'avais appris à me battre pour mon identité dès l'adolescence. Lors de ces coming-out maladroits avec des amis qui m'avaient tourné le dos. On affrontera ça ensemble. Te dis-je, caressant ta joue pâle. L'amour n'est pas une phase. Élise. C'est une révolution. Mais les jours suivants furent un tourbillon de drama qui nous emporta comme une vague scélérate. Marc. Ton ex-fiancé. Un avocat ambitieux aux épaules larges et au sourire carnassier. Ne se contenta pas d'une rupture propre. Il débarqua chez toi un soir. Ivre de rage et de whisky. Hurlant dans l'escalier de ton immeuble haussmannien que tu l'avais trompé avec une salope. Ces mots, rapportés par une voisine affolée qui m'appela en pleurs, me firent bondir dans un taxi à travers les embouteillages de la Bastille. Quand j'arrivai, tu étais recroquevillé sur le canapé, les genoux contre la poitrine. Ton maquillage coulant en traînées noires. Il sait. Camille. J'ai tout avoué à une amie commune. Et ça a tourné au vinaigre. Je te serrai contre moi, sentant ton corps trembler. Et pour la première fois, je compris la profondeur de ta vulnérabilité, toi. L'hétéro si assuré en surface. Brisé par le poids des attentes sociétales françaises. Ces murmures insidieux sur la famille traditionnelle qui imprégnaient encore nos rues élégantes. Nous décidâmes de nous réfugier chez moi. Dans mon refuge du Marais. Où les murs peints en bleu ciel absorbaient nos confidences. Les nuits devinrent nos sanctuaires, nous parlions jusqu'au lever du soleil. Toi déroulant les fils de tes doutes, ces attirances fugaces pour des femmes dans tes lectures de Colette. Ces baisers volés à l'université que tu avais refoulés. Moi. Je te racontais mes propres batailles. Les regards en coin dans les cafés lesbiens de Pigalle. Les manifestations pour les droits LGBTQ+, où j'avais crié jusqu'à en perdre la voix. Petit à petit, notre amour s'épanouit. Romantique et fiévreux, des promenades main dans la main le long des quais. Ignorant les regards curieux. Des dîners improvisés avec du vin rouge et des fromages odorants. Où nos rires effaçaient les ombres. Mais le drama s'intensifia quand ta famille intervint. Ta mère. Une élégante veuve aux perles éternelles. T'appela un après-midi pluvieux, Élise. Ma chérie. Reviens à la raison. Camille est ton amie. Pas ça. Pense à ton avenir. Ces mots. Froids comme un vent d'hiver sur les Champs-Élysées. Te plongèrent dans une spirale de culpabilité. Je te vis alors te refermer. Élise.
Comme une fleur sous la gelée. Tu passas des jours à éviter mes appels. À te perdre dans le travail. Corrigeant des manuscrits d'amour hétéronormés qui devaient te hanter. Un soir. Je te trouvais assise sur notre banc habituel près du pont des Arts. Les cadenas d'amoureux scintillant sous la pluie fine. Je t'aime. Camille. Dis-tu. La voix hachée par les sanglots. Mais j'ai peur de tout perdre. Ma famille. Mes amis. Paris elle-même semble me juger. Je m'agenouillai devant toi. Trempé jusqu'aux os. Et pris ton visage entre mes mains, Paris est une ville de révolution. Ma douce. Et notre amour en est une. On ne perd rien en étant vrai. On gagne une vie entière. Ce fut ce moment. Sous l'averse qui lavait nos peurs. Que tu choisîmes de te battre. Tu envoyas un email à ta mère. Un texte courageux où tu assumais ton identité bisexuelle naissante. Tes mots tremblants mais fermes, maman. Camille n'est pas une phase. Elle est mon avenir. Le scandale familial éclata comme un feu d'artifice raté. Ton frère. Un banquier coincé dans les conventions. Coupa les ponts temporairement. Et des ragots filtrèrent dans ton cercle social des dîners annulés. Des invitations esquivées. Mais au milieu de cette tempête, notre lien se renforça. Chargé d'une kénosie romantique qui nous liait plus étroitement. Nous découvrîmes des facettes inédites l'une de l'autre, toi. Avec ton talent caché pour la peinture. Esquissant nos portraits enlacés sous les combles de mon atelier. Moi. T'emmenant dans des bars queer du sentier. Où la musique pulsait comme un cœur affranchi. Et où tu dansas pour la première fois sans masque. Ton corps se libérant dans mes bras. L'intimité physique devint notre langage secret des caresses lentes sous les couvertures. Des murmures en français ancien appris dans nos livres. Je t'aime devenant un serment gravé dans la chair. Pourtant. Le climax du drama survint lors d'une soirée d'édition. Un lancement de livres dans une galerie feutrée de Saint-Germain-des-Prés. Marc y était. Bien sûr. Flanqué de sa nouvelle conquête. Une mannequin aux lèvres pulpeuses qui riait trop fort à ses blagues. Il t'approcha. Élise. Un verre de champagne à la main. Le regard rempli d'une amertume venimeuse, alors. C'est ça ton nouveau jeu. Te vautrer avec ton amie lesbienne pour te venger. La salle entière sembla retenir son souffle. Les murmures s'élevant comme une marée. Tu pâlis. Mais avant que les larmes ne montent. Je m'avançai. Ma main sur ton épaule. Et d'une voix claire qui coupa le brouhaha, non. Marc. Ce n'est pas un jeu. C'est de l'amour. Le vrai. Celui qui transcende tes petites boîtes étroites. Il ricana. Mais ses yeux trahissaient sa défaite. Et la foule. Mélange de progressistes parisiens et de conservateurs hypocrites. Oscilla entre choc et applaudissements discrets. Cette nuit-là. De retour chez nous. Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Comme pour sceller notre victoire sur les ombres. Tes gémissements se mêlèrent au crissement de la pluie sur les tuiles. Et dans l'après-coup. Blottis l'une contre l'autre. Tu murmuras, merci. Camille. Tu m'as sauvé de moi-même. Mais le vrai tournant vint des semaines plus tard. Quand ta mère. Après un silence assourdissant. T'invita à dîner. Pas seul avec moi. Le repas. Dans leur appartement cossu de Passy. Fut tendu, couvert tintant nerveusement. Regard fuyant sur les hors-d'œuvre. Puis.
Elle posa sa fourchette, Élise. Je ne comprends pas tout. Mais je t'aime. Ma fille. Et si Camille te rend heureuse? Les larmes coulèrent. Collectives cette fois. Et dans ce pardon fragile, je vis l'humanité triompher, pas un happy end hollywoodien, mais une réconciliation bourrée de failles. Comme la vie elle-même. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous vivons ensemble dans un loft rénové du canal Saint-Martin, où les péniches glissent paresseusement sous nos fenêtres. Tu as publié ton premier roman. Une histoire d'amour queer inspirée de nous. Acclamée pour sa vulnérabilité crue. Moi, j'expose mes toiles dans des galeries du Louvre des Antiquaires. Capturant l'essence de Paris, ses amours cachés. Ses révoltes chuchotées. Notre quotidien est fait de ces petits drames domestiques qui oublient le pain à la boulangerie. Mais aussi d'une romance profonde, où chaque regard échangé ravive le feu de cette nuit fatidique. Élise. Mon amour hétéro d'hier devenu ma partenaire éternelle. Tu m'as appris que l'amour n'efface pas les doutes, mais les transforme en force. Et dans cette ville des lumières, nous illuminons notre propre chemin, prouvant que le cœur, quand il parle vrai, change tout. Les mois qui suivirent cette réconciliation familiale furent un mélange enivrant de paix et de tempête résiduelle. Comme si Paris elle-même conspirait pour tester la solidité de notre union. Nous avions emménagé ensemble précipitamment. Nos cartons entassés dans le salon comme des témoins muets de notre hâte amoureuse. Le loft du canal Saint-Martin. Avec ses poutres apparentes et ses fenêtres donnant sur l'eau miroitante. Devint notre havre, un espace où l'odeur de ton parfum à la rose se mêlait à celle de mes huiles à peindre. Où nos rires ricochaient contre les murs blanchis à la chaux. Mais la société, cette grande araignée aux fils invisibles, n'avait pas fini de tisser ses pièges. Ton frère, Antoine, ce pilier de la finance parisienne avec son costume sur mesure et son scepticisme aiguisé, refusa d'abord toute invitation. C'est une lubie. Élise. Me rapportas-tu après un appel tendu. Ta voix tremblante comme une feuille d'automne. Il dit que tu vas regretter. Que les femmes comme nous finissent seules et amères. Ces mots me rongeaient. Élise. Car ils faisaient écho à mes propres fantômes ces nuits solitaires avant toi. Où je scrollais des profils sur des apps de rencontres lesbiennes. Cherchant en vain un regard qui m'apaise comme le tien. Pour te protéger. Je t'emmenais en escapade à la campagne. Dans un village perché du Luberon que j'adorais enfant. Avec ses champs de lavande ondulants sous le Mistral. Là. Loin des néons de la capitale. Nous redécouvrîmes la simplicité de notre amour, des balades pieds nus dans la terre chaude. Des pique-niques sous les oliviers où tu lisais à voix haute des extraits de Proust. Ta voix caressant les mots comme une promesse. Camille. Dis-tu un soir. Alors que le soleil se couchait en un brasier orangé. Je me sens vivante ici. Avec toi. Je respire enfin. Nous fîmes l'amour sur une couverture étalée dans l'herbe. Le ciel étoilé comme unique témoin. Et dans cet abandon, je sentis nos âmes se fondre. Transcendant les étiquettes que le monde nous collait. De retour à Paris. Le drama familial s'apaisa lentement. Antoine céda lors d'un brunch dominical au Café de Flore. Où il nous rejoignit. Mal à l'aise dans son rôle de beau-frère improvisé. Il posa des questions maladroites, donc. C'est sérieux. Pas de regret. Mais ses yeux. Derrière les verres de ses lunettes à monture d'acier. Trahissaient une curiosité sincère. Tu répondis avec cette grâce qui t'était propre. Élise.
expliquant que l'amour n'était pas une ligne droite mais un fleuve sinueux. Comme la Seine qui serpentait sous nos ponts. Petit à petit. Il s'ouvrit. Partageant ses propres doutes sur son mariage arrangé pour la façade. Ce fut le début d'une trêve. Une humanité fragile qui nous lia tous. Rappelant que même dans les familles les plus rigides, les cœurs saignent universellement. Mais le vrai test vint de l'extérieur. De ces cercles sociaux que tu chérissais tant. Lors d'une soirée d'anciens élèves de la Sorbonne. Dans un hôtel particulier du 7e arrondissement au lustre cristallin. Les langues se délièrent. Une ancienne camarade. Sophie. Une blonde sophistiquée aux lèvres siliconées. S'approcha de toi avec un sourire mielleux, Élise. Chérie. On raconte partout que tu as viré lesbienne. C'est pour un livre. Non. Ou pour choquer Marc. Son rire perçant attira les regards. Et je vis ton visage se crisper. Tes ongles s'enfonçant dans ta paume. Avant que je n'intervienne. Tu redressas les épaules. Ton regard vert flamboyant comme l'arc de triomphe enflammé, non. Sophie. C'est pour vivre. Vraiment. Et si ça te choque? C'est ton problème. Pas le mien. La salle bruissa. Un mélange d'applaudissements étouffés et de murmures réprobateurs. Mais tu m'attrapas la main. Et nous quittâmes la pièce la tête haute. Laissant derrière nous les fantômes de jugement passé. Cette nuit-là. Dans notre lit. Tu pleuras contre mon épaule. Un torrent de soulagement et de rage. Je les hais. Camille. Il me voit comme une curiosité. Pas comme une femme amoureuse. Je te berçai. Mes lèvres effleurant ton front. Et murmurer des histoires de résilience, celles de nos icônes françaises. Comme Violette Leduc qui avait osé écrire sur ses désirs saphiques dans les années 50. Défiant un monde encore plus hostile. Nous ne sommes pas seuls. Ma chérie. Paris nous porte. Avec ses artistes maudits et ses amours interdites. Et lentement. Tes larmes se tarirent. Remplacées par des baisers fiévreux. Nos corps s'entremêlant dans une danse qui effaçait les blessures. L'amour. Dans sa forme la plus pure. Est un baume. Élise. Il guérit non pas en niant la douleur. Mais en la transformant en force poétique. Au fil des saisons. Notre relation s'épanouit en un jardin secret au cœur de la ville. Tu publias ton roman au printemps suivant. Les ombres du pont. Un récit semi-autobiographique où une femme hétéro découvre son bisexuel en sa meilleure amie. Acclamé par la critique pour sa tendresse dramatique. Les lancements furent un tourbillon, signature chez Gibert Jeune. Interview radio où tu parlais avec une voix assurée de l'importance de l'authenticité. Moi. Je t'accompagnais. Fière comme une lionne. Mes toiles exposées en parallèle dans une galerie voisine. Inspirées de notre histoire des portraits de toi. Élise. Avec des touches de bleu Seine et de rouge passion. Les médias nous surnommèrent le duo parisien. Et pour la première fois. Les regards n'étaient plus hostiles mais curieux. Admiratifs même. Pourtant. Le drama ne s'éteignit pas complètement. Un automne pluvieux. Marc réapparut. Sobre cette fois. Demandant une rencontre pour clore le chapitre. Nous acceptâmes. Dans un café anonyme de Belleville. Loin des flashs des paparazzis naissants. Il s'assit. Vieillit prématurément. Ses yeux cernés par des nuits blanches, je ne te déteste pas. Élise. J'étais en colère. Mais.
Je comprends maintenant. J'ai vu un thérapeute. Et il m'a dit que l'amour n'est pas possessif. Ces mots, sincères dans leur maladresse, nous surprirent. Tu tendis la main par-dessus la table, merci. Marc. Pour avoir été là. Avant. Et dans ce pardon mutuel. Je vis la valeur humaniste de notre voyage, non pas une vengeance, mais une guérison collective. Où même les ex deviennent des chapitres clos avec dignité. Noël approchait. Et avec lui, la magie feutrée de Paris sous la neige rare. Les vitrines des galeries Lafayette scintillant comme des joyaux. Nous décidâmes de célébrer en famille élargie. Un dîner chez tes parents où Antoine amènerait sa femme enceinte. Un bébé en route symbolisant la continuité. La tension était palpable, ta mère avait décoré la table avec soin. Argenterie polie et bûches de Noël parfumées au marron. Mais ses sourires étaient crispés. Comme si elle marchait sur des œufs. Moi. J'avais enfilé une robe noire simple. Mes cheveux courts ramenés en arrière. Essayant de me fondre dans le décor bourgeois. Camille. Passe-moi le vin. S'il te plaît. Dit ton père. Un retraité discret aux manières courtoises. Brisant le silence. C'était sa façon d'inclure. Maladroit mais sincère. Et je hochai la tête. Versant le Bordeaux avec une main ferme. Le repas se déroula en vagues, rire forcé autour des souvenirs d'enfance. Toi. Élise. Petite fille courant dans les Tuileries avec des cerfs-volants. Puis un malaise quand Antoine osa, et votre livre. Élise. Ça parle de nous. Tu posas ta fourchette. Ton regard balayant la tablée, ça parle d'amour. Antoine. De celui qui guérit les fissures familiales. Comme les nôtres. Un silence s'abattit. Puis ta mère prit la parole. Sa voix chevrotante, j'ai lu des passages. C'est beau. Ma fille. Et courageux. Les larmes perlèrent. Et soudain. Antoine se leva pour un toast, à Élise et Camille. Pour avoir osé. Le cristal tinta. Et dans ce geste. Je sentis les chaînes se briser, notre amour n'était plus un scandale. Mais une lumière dans leur maison. Mais le vrai drama de l'hiver surgit d'une source inattendue, ton cercle d'amis d'université. Ces Parisiennes branchées qui sirotaient des cocktails au bar Hemingway. Sophie. Toujours elle. Organisa un réveillon des ex. Une soirée masquée au Crazy Horse où les fantômes du passé dansaient incognito. Tu hésitas à y aller. Élise. Curieuse de clore tes chapitres hétéros. Mais je t'encourageais, va. Ma chérie. Montre-leur qui tu es devenue. Tu partis donc. Masquée d'un loup noir. Ta robe rouge virevoltant comme une flamme. Des heures plus tard. Tu rentras en trombe. Le masque arraché. Les yeux rougis, Marc était là. Avec elle. Et il a essayé de m'embrasser. De me récupérer. J'ai claqué sa joue devant tout le monde. Ton corps tremblait de rage. Et je te serrai fort. Sentant l'adrénaline pulser en toi. Tu as été parfaite. Murmurai-je. Forte. Nous passâmes la nuit à parler. À rire même de l'absurdité. Et au matin. Tu écrivis une lettre à Sophie, l'amitié n'exclut pas la vérité. Si tu ne peux pas la supporter. Adieu. Cette confrontation libéra un espace nouveau en toi. Élise. Tu commenças une thérapie.
Non pas pour guérir ton orientation, mais pour dénouer les nœuds de ton passé hétéronormé, ses attentes paternelles. Ces romances forcées qui t'avaient étouffé. Moi. Je t'accompagnais parfois. Assise dans la salle d'attente au mur beige. Lisant des poèmes de Verlaine sur l'amour interdit. Camille est mon encre. Confias-tu à ta thérapeute? Et ces mots, rapportés plus tard, me firent fondre. Notre romance s'enrichit de cette introspection, des soirées où nous cuisinions des ratatouilles provençales. Toi hachant les légumes avec précision éditoriale. Moi peignant des nus abstraits inspirés de ton corps endormi. L'intimité devint sacrée. Un rituel de caresses et de confessions chuchotées. Où « je t'aime » se déclinait en 1000 nuances françaises « je t'adore ». Tu es mon tout. Au printemps. Un nouveau chapitre s'ouvrit, ton roman fut adapté en pièce de théâtre par une troupe queer du théâtre de la ville. Les répétitions furent un chaos délicieux, acteurs gays et lesbiennes déclamant nos dialogues avec passion. Toi corrigeant les répliques d'une main experte. Je composais les affiches. Des images évocatrices de deux femmes enlacées sous la pluie parisienne. Et la première. Un soir de mai doux. Fut un triomphe. La salle ovationna. Et sur scène. Après le rideau final. Tu m'embrassas devant les projecteurs. Un baiser public qui scella notre visibilité. C'est pour nous. Dis-tu dans ton discours. La voix émue. Pour tous ceux qui doutent de leur cœur. Les larmes coulèrent dans la fosse. Et je sus alors que notre histoire n'était plus privée. Elle inspirait. Humanisait les luttes quotidiennes. Pourtant, le drama persista en sous-main. Une journaliste conservatrice du Figaro attaqua ton livre dans une chronique venimeuse, un plaidoyer pour le chaos moral. Déguisé en romance. Les réseaux sociaux s'enflammèrent. Soutien et haine se mélangeant comme un cocktail Molotov. Tu vacillas. Élise. Passant des nuits blanches à répondre aux trolls. Mais je t'arrêtai, laisse-les. Notre vérité est plus forte. Ensemble. Nous lançâmes une campagne des lectures publiques dans les parcs. Des ateliers d'écriture pour jeunes queers transformant la colère en action. Et progressivement, les vents tournèrent. Même le Figaro publia une contre-chronique. Louant la poésie brute de ton œuvre. Était venu. Nous partîmes pour la Bretagne. Louant une maisonnette face à l'Atlantique. Où les vagues rugissaient comme nos passions. Là. Loin de tout. Nous rêvions d'avenir, un enfant peut-être. Adopté ou par effivé. Une vie où Paris ne serait plus un champ de mine mais un jardin fleuri. Tes doutes hétéros s'estompèrent. Remplacés par une bisexualité assumée. Fier. Je ne suis plus l'hétéro qui a changé. Dis-tu un soir. Pied dans le sable de Quiberon. Je suis Élise. Amoureuse de Camille. Et dans cette affirmation, je vis l'arc de notre saga, du hook nocturne à cette sérénité salée. Un chemin de drama vers la lumière humaniste. L'automne ramena ses feuilles rousses sur les boulevards. Et avec elle, un défi inattendu, ta grossesse. Élise. Non pas planifié. Mais un don du destin après des mois de discussions chuchotées et de consultations médicales dans des cliniques discrètes du 15e. Tu portais notre enfant. Conçu par donneur anonyme. Un petit être qui grandissait en toi comme une promesse de continuité. Paris. Ville des amours éternels. Sembla conspirer pour nous bénir, échographie au rythme des battements de cœur minuscules. Balade lente dans le jardin des plantes où tu caressais ton ventre arrondi sous les platanes centenaires. Il ou elle aura tes yeux verts.
te disais-je. Ma main sur la courbe douce de ton abdomen. Sentant les coups de pied espiègles. Mais le drama familial ressurgit. Subtil comme un brouillard breton. Ta mère, ravie au début, commença à murmurer des inquiétudes, et l'éducation. Élise. De maman. C'est moderne. Mais les enfants ont besoin d'un père. Ces mots, glissés lors d'un thé chez la durée, te blessèrent profondément. Ravivant les ombres de ton coming out. Tu rentras en larmes. Te jetant dans mes bras sur notre canapé usé, pourquoi ne peut-elle pas juste être heureuse pour nous? Je te consolais avec des histoires d'enfance, ma propre mère. Ouvrière à Belleville. Qui avait milité pour les droits des femmes dans les années 80. Me répétant que l'amour forge les familles. Pas le sang. Ensemble. Nous rédigea un lettre. Un manifeste doux mais ferme, maman. Cet enfant sera aimé doublement. C'est notre cadeau au monde. Antoine. De son côté. Surprit tout le monde en devenant un allié farouche. Père récent lui-même. Il t'emmena à des cours de yoga prénatal. Sa grande carcasse d'homme d'affaires se pliant en position inconforte pour te faire rire. Le gamin aura besoin d'un oncle cool. Plaisanta-t-il. Et dans ces moments, je vis la rédemption, comment le drama familial pouvait se muer en liens renforcés. Humanisant les uns et les autres. Ton père, plus taciturne, offrit un berceau ancien. Sculpté à la main dans son atelier d'amateur. Un geste muet qui valait 1000 discours. Socialement. La nouvelle de ta grossesse fit jaser. Sophie et son clan. Toujours aux aguets. Envoyèrent des messages ambigus, félicitations. Mais qui est le père? Tu ignoras d'abord. Mais lors d'une baby shower organisée par nos amis queer au Café des Phares. L'une d'elles craqua, Élise est enceinte de Camille. Point final. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre sur Instagram. Mélange de soutiens enflammés, les reines de Paris. Et de trolls aigris. Marc, apprenant la nouvelle par la presse People, t'envoya un bouquet de roses fanées avec une carte, bonne chance pour ton expérience. Tu le jetas à la poubelle. Riant amèrement, il n'a rien compris. Cet enfant est notre victoire. Les mois de grossesse furent un ballet romantique et chaotique. Tes envies croissant au chocolat à 3 heures du matin. Balades nocturnes le long du canal me transformèrent en acolyte dévoué. Courant les marchés bio de la Bastille. Nous lûmes des livres sur la parentalité queer. Imaginant des nuits blanches bercées par des berceuses françaises. L'intimité physique évolua. Tendre et exploratrice, mes mains massant ton dos courbaturé. Tes lèvres cherchant les miennes dans des baisers lents. Chargés de gratitude. Tu es ma force. Camille. Murmurais-tu. Et ces mots étaient notre hymne. Un contrepoint au drama extérieur. La naissance arriva par une nuit d'octobre orageuse. Les éclairs illuminant l'hôpital Saint-Louis comme un théâtre antique. Tu hurlas. Élise. Un cri primal qui déchira la nuit. Et quand notre fille, Louise, émergea minuscule, hurlante, avec une touffe de cheveux sombres comme les miens, le monde s'arrêta. Je coupai le cordon. Les larmes brouillant ma vue. Et quand on nous plaça dans tes bras, tu pleuras, regarde là. Notre miracle. Les médecins sourirent. Habitués aux familles arc-en-ciel de Paris. Et dans cette salle stérile,
Notre amour triompha pas sans douleur, mais avec une humanité brute, prouvant que l'amour lesbien pouvait engendrer la vie. Littéralement. Les premiers mois avec Louise furent un tourbillon de joie et d'épuisement. Ses pleurs nocturnes nous unissaient dans une danse maladroite, toi, Élise, l'allaitant au lever du soleil, moi berçant son berceau improvisé près de mon chevalet. Paris nous enveloppa de sa clémence automnale, promenade en poussette le long de la Marne, où les feuilles craquaient sous nos pas. Café où des inconnus souriaient à notre trio improbable. Ta mère visita souvent, apportant des layettes brodées, ses doutes fondant face au sourire édenté de Louise. Elle a tes fossettes, dit-elle un jour. Et ce fut sa capitulation. Un pont jeté sur l'abîme du passé. L'hiver enveloppa Paris d'un manteau blanc éphémère. Et avec lui, les défis de la parentalité queer se révélèrent dans toute leur intensité dramatique. Louise grandissait. Un petit tyran aux yeux verts hérité de toi, Élise, qui réclamait des câlins incessants et des comptines en français approximatives. Notre loft devint un chaos organisé, jouets éparpillés sur les tapis persans, biberons stérilisés près de la machine à café, et nos nuits coupées en tranches par ses vagissements. Je suis épuisée. Camille. Avouas-tu un soir? Les cernes soulignantes et très délicats. Alors que nous nous effondrions sur le canapé. Louise enfin m'endormit dans son berceau. Et si on n'y arrive pas? Et si le monde nous juge comme des mères insuffisantes? Ces doutes, si humains, me transpercèrent. Moi, qui avais toujours porté mon identité lesbienne comme une armure forgée dans les batailles des prides parisiennes. Je craignais soudain de ne pas suffire pas assez maternelle aux yeux des normes hétéros. Pour contrer cela, nous nous inscrivîmes à un groupe de soutien pour parents LGBTQ+, au centre LGBT de Paris. Un espace chaleureux du Marais aux murs couverts d'affiches arc-en-ciel. Là, autour de cercles de parole, nous entendîmes des histoires miroirs, des couples de femmes naviguant les jugements à la crèche. Des pères gays luttant pour la reconnaissance. Vous êtes des pionnières, nous dit une maman trans. Sa voix chaude comme un câlin. Et dans ces échanges, Élise, tu retrouvas ta flamme écrivant des articles pour un magazine queer sur l'amour parental au féminin, transformant nos nuits blanches en témoignages puissants. Le drama social, cependant, ne se fit pas attendre. Lors d'une sortie au jardin d'acclimatation. Un dimanche ensoleillé où Louise gazouillait dans sa poussette. Une vieille connaissance de ton passé hétéro, une ex-collègue nommée Claire, aux cheveux roux flamboyants et au jugement acerbe, nous aborda. Élise. Et c'est votre fille. Avec Camille. Comme c'est audacieux. Son ton, mielleux mais tranchant, attira les regards des autres parents. Tu rougis. Serrant la poignée de la poussette, oui. Claire. Notre fille. Et elle est parfaite. Mais elle insista. Feignant l'inquiétude, juste. Les enfants ont besoin de modèles traditionnels. Pense à son avenir. Je sentis la bile monter. Prête à riposter. Mais tu m'arrêtas d'un regard. Et avec une dignité royale. Tu répondis, son avenir. C'est l'amour. Pas tes stéréotypes. Nous partîmes la tête haute. Mais une fois hors de vue. Tu t'effondras en larmes contre un arbre, pourquoi ça fait encore mal? Ce soir-là, nous organisâmes une nuit de résilience, un bain chaud pour Louise. Des bougies parfumées au jasmin.
Et une conversation profonde où nous listâmes nos victoires, ton roman best-seller. Ma dernière expo vendue à un collectionneur queer. La famille qui s'ouvrait comme une fleur. L'amour physique revint. Doux et redécouvert, tes seins lourds de lait contre ma poitrine. Nos corps se reconnectant dans une tendresse postpartum qui guérit les fissures. Tu es ma partenaire. Camille. Dans tout. Murmuras-tu. Et ces mots étaient un serment. Un rempart contre les tempêtes. Au printemps. Un nouveau chapitre dramatique s'annonça, une offre pour adapter ton roman en film. Par une réalisatrice lesbienne de renom. Agnès Varda revisitée dans une version moderne. Les auditions furent un cirque actrice testant des scènes d'intimité qui nous firent rougir. Toi corrigeant les dialogues pour plus d'authenticité. Mais le clash vint avec le producteur. Un homme d'affaires traditionnaliste qui exigea, rendait l'héroïne plus hésitante sur son orientation. Pour élargir le public. Tu refusas net. Dans une réunion orageuse au cœur de la bourse, non. C'est une histoire vraie. Pas un compromis. Le scandale fuit. Article dans Le Monde louant ton intégrité. Et finalement. Une autre société racheta les droits. Préservant l'essence queer. Louise grandit. Apprenant à ramper sur nos tapis. Babillant, mama, pour nous deux indifféremment. Tes parents devinrent des grands-parents accomplis, ta mère tricotant des chaussettes minuscules. Ton père promenant la petite dans le Luxembourg. Racontant des histoires de Paris d'antan. Antoine et sa femme nous invitèrent à des dîners familiaux. Où Louise était la star. Unifiant nos mondes fracturés. Regardez ce qu'on a construit. Dis-tu un soir. Louise endormie sur ton épaule. Et je hochai la tête. Ému par cette humanité, l'amour lesbien non seulement survivant, mais prospérant. Semant des graines d'acceptation. L'été nous trouva en vacances à Deauville. Louant une villa face à la mer normande. Où les vagues chantaient des berceuses salées. Là. Libre de tout regard. Nous dansâmes sur la plage au coucher du soleil. Louise gazouillant dans nos bras. Ton bisexuel passé n'était plus un fantôme. Mais une couche enrichissante, j'aime qui je suis devenue. Grâce à toi. Confias-tu. Nos pieds dans l'écume. Et dans cette idylle. Le drama s'effaça. Laissant place à une romance mature. Profonde. Où chaque jour était une affirmation de notre choix. La rentrée de septembre apporta ses routines revigorantes, Louise à la crèche d'un quartier queer-friendly près d'Oberkampf. Toi replongeant dans l'écriture d'un nouveau roman, une suite à Les Ombres du Pont. Explorant la parentalité lesbienne avec une verve dramatique. Moi. Je préparais une expo solo à la FIAC. Mes toiles monumentales dépeignant des portraits de couples queer parisiens. Dont un de nous trois. Louise au centre comme une étoile naissante. Paris bourdonnait d'énergie. Les feuilles jaunissant les avenues. Et notre amour semblait ancré. Inébranlable. Pourtant. Le destin. Ce farceur cruel. Réservait encore un twist. Ce fut lors d'une interview pour France Inter. Dans un studio cosy de la maison de la radio. Que le passé ressurgit. La journaliste. Une femme vive aux cheveux poivre et sel. Posa une question anodine, Élise. Votre ex-fiancé Marc a récemment donné une interview où il vous dépeint comme instable. Comment réagissez-vous? Ton micro trembla légèrement. Mais ta voix resta ferme, Marc parle de son regret. Pas de ma vérité. J'ai trouvé l'amour avec Camille. Et notre famille en est la preuve. L'émission fit sensation.
Trending sur Twitter avec amour vrai. Mais les haters déferlèrent commentaires venimeux sur la destruction d'une famille hétéro. Tu rentres à pâle. Louise sur la hanche, ça me ronge. Camille. Et si Louise lisait ça un jour? Nous contre-attaquâmes avec élégance, une vidéo familiale sur YouTube. Toi et moi alternant des mots tendres sur l'amour inconditionnel. Louise babillant en fond comme un cœur innocent. Les vues explosèrent. Des milliers de messages de soutien des jeunes queers de banlieue. Des parents hétéros alliés. Vous nous donnez de l'espoir. Écrivit une ado de Lyon. Ce fut thérapeutique. Élise. Transformant le poison en élixir. Rappelant la valeur humaniste de la visibilité, non pour la gloire, mais pour les invisibles. Le vrai climax dramatique survint en novembre. Lors de la première du film adapté de ton livre au Festival du film de Paris. La salle du Grand Rex était bondée. Flash crépitant comme des éclairs. Nous étions au premier rang. Louise sur nos genoux. Vêtue d'une robe blanche comme un ange. Mais à mi-projection. Lors de la scène clé l'aveu nocturne dans la chambre. Un groupe de manifestants anti-LGBTQ+ surgit dehors. Scandant des slogans homophobes hérités des manifs pour tous. Les sirènes hurlèrent. La police intervint. Et la salle se figea en tension palpable. Tu serrais ma main. Blême, pas ce soir. Pas maintenant. Contre toute attente. Le public se leva en bloc. Scandant amour pour tous. En un chœur assourdissant. Les acteurs rejoignirent. Et bientôt. La projection reprit sous des applaudissements cathartiques. Après. Sur le tapis rouge improvisé. Tu pris le micro, ce film n'est pas une fiction. C'est un cri pour l'acceptation. Merci à ceux qui haïssent, vous nous rendez plus forts. Les larmes coulèrent. Miennes incluses. Et dans cette victoire publique, je vis l'arc complet de notre saga, du murmure intime à l'écho mondial. Un drama qui forgeait l'histoire. Louise. À 2 ans maintenant. Devint notre ambassadrice involontaire. Ses premiers mots, Mama Élise. Mama Camille, nous émerveillèrent lors d'un Noël familial élargi. Ou même Antoine dansa avec sa nièce sur une polka ringarde. Ta mère. Transformée. Organisa un atelier d'écriture pour seniors queer. Inspiré par toi. J'ai raté tant de choses. Confia-t-elle. Et tu l'embrassas, mais pas l'avenir. Notre romance. Quant à elle. S'approfondit, des escapades volées à Avignon pour des festivals de théâtre. Où nous nous perdions dans des ruelles médiévales. Des nuits où Louise endormit. Nous faisions l'amour avec la passion des premiers jours. Nos corps narrant des chapitres inédits. Hiver passé. Le printemps fleurit nos vies d'un nouveau projet, une fondation pour soutenir les familles queer. Financée par les droits de ton film. Les lancements furent émouvants discours sur la résilience. Atelier pour parents en doute. Camille et moi avons traversé l'enfer pour ça. Dis-tu lors de l'inauguration. Ta main dans la mienne. Et dans ces moments. L'humanisme triomphait, notre amour. Né d'un aveu nocturne. Irriguait maintenant des centaines de vies. Les années s'écoulèrent comme les saisons parisiennes. Un cycle de pluie douce et de soleil timide. Emportant notre trio dans une maturité douce amère. Louise. À 5 ans. Entrait à l'école maternelle d'un quartier multiculturel de la Goutte d'Or. Où les maîtresses arboraient fièrement des badges arc-en-ciel. Mama Camille.
Pourquoi certains disent que les mamans comme nous sont spéciales? Demanda-t-elle un jour, rentrant avec un dessin froissé. Ton cœur se serra, Élise. Et nous expliquâmes avec simplicité, parce qu'elles ont peur de l'inconnu. Ma chérie. Mais l'amour est le même pour tous. Ces conversations, si tendres, nous ramenaient à nos propres batailles ton chemin de l'hétéronormé à la bisexualité affirmée. Ma lesbienne assumée depuis l'adolescence. Le drama. Atténué mais persistant. Refit surface lors d'un voyage scolaire pour Louise. Une maman traditionnaliste. Écho de tes fantômes. Refusa que sa fille joue avec la nôtre, pas avec ses enfants d'anormal. L'incident, rapporté par la directrice, nous plongea dans une colère froide. Tu organisas une réunion parents. Ta voix d'autrice résonnant, nos enfants apprennent l'amour ici. Pas la haine. Choisissez votre camp. La plupart soutinrent, isolant la bigote. Et Louise revint avec un bouquet de pâquerettes, mes copines disent que j'ai les meilleures mamans. Ce fut une victoire minuscule, mais profonde, humanisant l'éducation quotidienne. Professionnellement, nos carrières fleurirent en tandem. Ton deuxième roman, Écho de scène, un thriller romantique sur une famille queer traquée par des préjugés, remporta le prix Goncourt, te propulsant en icône littéraire. Les tournées de signature furent un balai épuisant. Train pour Lyon, avion pour Cannes. Mais je t'accompagnais souvent. Louise en garde chez tes parents. Lors d'une remise au Moulin Rouge. Sous les lumières cabaret. Tu dédiases le prix à Camille, ma muse. Et Louise. Notre lumière? Les applaudissements tonnèrent. Et dans les coulisses, nous nous embrassâmes. Un baiser chargé de 10 ans de lutte. Ma propre expo. Amours invisibles. Fit scandale à la Biennale de Venise des installations interactives où les visiteurs confessaient leurs doutes via des miroirs connectés, projetant des témoignages queer anonymes. Critiques élogieuses dans le Figaro. Pour une fois. Mais aussi des vandalismes, une toile de nous déchirée par des extrémistes. Le cœur serré. Je réparais. Élise. Transformant la blessure en œuvre plus forte. L'art est résistance. Dis-tu. Et ensemble, nous lançâmes une pétition pour plus de protection des artistes LGBTQ+. Louise grandissait en une petite Parisienne espiègle. Apprenant le violon au conservatoire et réclamant des histoires de « Comment Mama Élise a rencontré Mama Camille ». Nous en inventâmes de magiques un sortilège sous le pont des Arts. Un dragon des préjugés vaincu par l'amour. Mais à 7 ans, le vrai test arriva, une dispute à l'école. Où un garçon moqua son pas de papa. Elle rentra en pleurs. Et nous la serrâmes. Expliquant, les familles sont des mosaïques. Ma puce. La nôtre brille de 1000 couleurs. Tu écrivis un livre pour enfants. La famille arc-en-ciel. Illustré par moi. Un best-seller qui atterrit sur les bureaux du ministère de l'Éducation. Notre romance. Après une décennie. Était un 20 millésimé, des anniversaires fêtés au sommet de la Tour Eiffel privée. Des week-ends à Bordeaux pour des dégustations sensuelles. L'intimité avait mûri moins fiévreuse. Plus profonde. Avec des matins paresseux où nos corps s'entremêlaient. Chuchotant des rêves. Je t'aime plus chaque jour. Disais-tu. Et c'était vrai. Un amour forgé dans le drama. Poli par les ans. Un été. Lors d'un festival à Avignon.
Un appel changea tout, ta mère. Gravement malade. Un cancer foudroyant. Nous accourûmes à Passy. Louise portant un dessin de soleil pour grand-mère. Les jours d'hôpital furent un calvaire chimiothérapie. Silence lourd. Mais ta mère, dans sa vulnérabilité, s'ouvrit, Élise. J'ai eu tort. Ton amour avec Camille. C'est ce que j'aurais dû avoir avec ton père. Ses aveux. Entre deux quintes. Scellèrent une paix profonde. Elle s'éteignit paisiblement, nous entourant de sa main frêle. Et son testament légua une partie à notre fondation, pour que d'autres vivent libres. Les funérailles, sous un ciel gris de Seine, furent un hommage vibrant discours sur sa transformation. Fleur blanche comme sa reddition. Tu pleuras, Élise. Mais dans le deuil naquit une force nouvelle, un mémorial pour mères alliées queer. 10 ans après cet aveu nocturne qui avait tout changé, Paris nous avait sculptés en une famille indéfectible. Un témoignage vivant de résilience queer. Louise, à 12 ans, était une ado affirmée militante précoce au Pride. Violoniste talentueuse qui composait des mélodies sur l'amour fluide. Mama Élise. Ton livre m'a sauvé des bullies. Confia-t-elle un jour. Et tu l'embrassas. Les yeux humides, c'est toi qui nous sauves. Tous les jours. Ton œuvre proliférait, une série Netflix adaptée de tes romans. Vue par des millions. Normalisant les amours lesbiennes dans les foyers français. Moi. Mes installations artistiques voyageaient de Berlin à New York. Mais toujours. Je rentrais à notre loft, où l'odeur de ton thé à la bergamote m'accueillait. Le drama ultime. Presque ironique. Vint d'un écho du passé, Marc. Vieilli et seul après un divorce tumultueux. Contacta Élise via un message LinkedIn. J'ai lu tes livres. Tu avais raison. Puis-je rencontrer Louise? Son ton humble masquait une vulnérabilité que nous connaissions trop bien. Tu hésitas. Consultâmes Louise, s'il est gentil. Pourquoi pas? La rencontre. Dans un parc neutre des Buttes-Chaumont. Fut tendu lui. Grisonnant. Offrant un ours en peluche maladroit. Louise. Curieuse. Posa des questions franches. Pourquoi tu as été méchant avec Mama Élise? Il baissa les yeux, la peur. Petite. Mais j'apprends. Ce fut bref. Cathartique, pas une rédemption hollywoodienne. Mais un chapitre clos avec grâce. Prouvant que l'humanisme guérit même les antagonistes. Notre amour. Élise. Était maintenant un phare, des vœux renouvelés lors d'une cérémonie civile aux mairies du 4e. Entourée d'amis et familles. Louise portant les alliances. De l'aveu dans la nuit à cette lumière. Dis-tu dans tes vœux. Et la salle applaudit. Des larmes collectives coulant comme une scène d'émotion. Les années suivantes furent paisibles voyages en Italie pour des résidences d'écriture. Où nous peignions nus sous les cyprès toscans. Éducation de Louise en école internationale. Où elle excellait en langue et activisme. À 20 ans après le début. Lors d'un dîner aux chandelles sur une péniche de la Seine. Tu me glissas une bague, épouse-moi. Camille. Officiellement. Quand les lois le permettront plus. Car en France, le mariage lesbien était acquis. Mais ton geste symbolisait l'éternité. Je dis oui. Et nous dansâmes jusqu'à l'aube. Louise dit j'ai improvisé.
Aujourd'hui. Nos cheveux grisonnent légèrement. Louise à l'université Sorbonne comme nous autrefois. Étudiant littérature queer. Ton dernier roman. Héritage saphique. Boucle la boucle une grand-mère. Une mère. Une fille. Liée par l'amour féminin. Moi. Je prépare une rétrospective au Centre Pompidou. De l'ombre à la lumière. Élise. Mon amie hétéro d'hier. Ma femme d'aujourd'hui. Ce que tu as dit cette nuit-là a tout changé, pas seulement nous. Mais un PAN de monde. Notre histoire. Dramatisée de larmes et de rires. Enseigne que l'amour transcende, il défie. Guérit. Illumine. Dans les rues de Paris. Éternelle amante. Nous marchons main dans la main. Fière. Entière.